السلام شباب. نشوف واحد ليكزيرسيس مهم بزاف على لا نورمال. قال لك لا durée de téléchargement d'un fichier disponible sur le web est une variable aléatoire x de la loi normale. La loi normale de moyenne mu et de variance sigma carré, où la moyenne mu égale à 142 secondes et l'écart type égale sigma égale à 10 secondes. On dispose d'un échantillon x1, x2 jusqu'à x49 de n égale 49 durées de téléchargement de ce fichier, et on note x bar, la moyenne de l'échantillon divisé par 49. Calculer la probabilité que cette durée moyenne soit comprise entre 140 et 144 secondes. باش نلقاو هاد لا دوري موين دو تيليشارجمون كنا خدينا واحد ليشونتيون دو تاي 49 بحال دابا في النهار شتينا بدينا كناخدو لي ميزور مع 6 الصباح مع 7 مع 12 مع 3 5 ديك لقيت عاوتاني العشيه ملي يكون البيك يكون بنادم داخل بزاف مكونيكتي مع 9 عاوتاني مع 5 الصباح ملي يكون بنادم ناعس. خدينا بزاف ديال لي ميزور 49 ميزور وقسمناها على 49. قال لي calculer la probabilité que cette durée moyenne soit comprise entre 140 et 144 secondes. هذه الدراري هذه الكيسيون راه عندكم في الكور وهذا ليكزيرسيس هذا راه تري بوبولار وكنشوفو في لي زيكزامبل بزاف. Déterminer le réel x afin que x bar soit inférieur à x avec une probabilité égale à 0,9505. Pour la dernière question, déterminer la taille minimale d'un échantillon x1, c'est x1 de durée de téléchargement de ce fichier pour que la probabilité de la moyenne soit inférieure à 152, une probabilité il y a 0,97,5 975. Moi, je vais déterminer le réel x afin que la moyenne soit inférieure à x avec une probabilité égale à 0,9505. Ou la dernière question, la taille de l'échantillon n, telle que la moyenne est inférieure à 152, la probabilité. نبداو la première question. Moyenne maintenant x, la variable aléatoire, suit une loi normale de moyenne mu et de variance sigma carré, avec mu sigma carré égale 100. Au mieux, on a pris 142 secondes. Moyenne de la loi normale que fait بزاف كنموديليزيو بها بزاف ديال لي فينومين. عندنا هاد x1 حتى x1 هنايا لا طاي ديال ليشونتيون خدينا 49 x1 x1 échantillon هادو ce sont des variables indépendantes et identiquement distribuées. Indépendant ou identiquement distribués dans la même loi. D'abord, la question, elle dit quelle est la probabilité que la durée moyenne de téléchargement soit comprise entre 140 ou 144. En général, avec la probabilité de la question standard, qui est la probabilité que la durée moyenne soit comprise entre 1 et 2. احنا نشوفو كيفاش غادي نجاوبو على هاد الكيسيون هادي avec a في هاد الحالة هادي هي 140 سكوند و b هي 144 سكوند. غادي نديرو شي رابيل، غادي نستعملو واحد البروبريتي عندنا في الكود مهمة بزاف. شوف ملي تكون عندي x une variable aléatoire qui suit une loi normale de paramètres de moyenne mu1 ou de variance sigma 1 au carré, ou une variable aléatoire y qui suit une loi normale de moyenne mu2 ou de variance sigma au carré, avec x et y sont indépendants, c'est-à-dire on a une indépendants.
indépendant, alors alpha x plus bêta y suit le loi normale. Le moyen, mais qui est parti à moucher, quand on a alpha mu 1 plus bêta mu 2. Et il y a alpha ou bêta à faire. Monsieur moucher. Le moyen qui est alpha, ou est-ce qu'il chauffe? هذا السكالير هذا اللي تنضربو هنايا راه كيدخل على الفاريونس بالكاري. كتولي هنايا في الفاريونس الفا او كاري سيغما 1 au carré plus bêta au carré sigma 2 au carré. عقلوا مزيان على هاد التيوريم هذا. هذا هو التيوريم الدراري غادي نابليكيو ديما هذا. شوف ملي تكون اكس هي لوا نورمال دو بارامتر مي 1 و سيغما 1 au carré y لوا نورمال دو موين مي 2 و فاريون سيغما au carré avec la condition x y sont indépendants ou avec alpha ou bêta réel. Alors alpha x plus bêta y suit le loi normale. La moyenne تتبقى عادية alpha mu 1 plus bêta mu 2. Mais attention, الفاريونس راه كتولي عندنا الكاري. هنايا شوفوا باش نلقاو هاد الموين هادي هي x1 plus x2 plus xn sur 1. Sachant que les x suivent la loi normale de paramètre mu ou de variance sigma au carré. Alors, هذا الموين هادي اش من لوا هادي سوي لوا نورمال. شوف عندنا شوف هذا سوي لوا مو هادي تجينا هنايا مو زائد مو زائد مو زائد مو هي ان مو sur 1. الفاريونس حتى هما غادي يتاديسيوناو سيغما كاري بلس سيغما كاري بلس سيغما كاري ان سيغما كاري. ولكن هنايا غادي نضرب في 1 sur 1 وقلنا هذاك السكالار كيدخل الفاريونس بالكاري. دونك هنايا هاد لا موين هادي تسوي لوا نورمال دو موين مو و دو فاريونس سيغما كاري sur 1. وهنايا الدراري شوف كنديرو واحد الشونجمون فاريابل كناخدو زد هو اكس بار موا مو وهادي غادي نديرو لها راسي سوي لوا نورمال سونطري ريدويت دو موين زيرو et de variance 1. تنديرو هاد لو شونجمون فاريابل لان تينفعنا بزاف بوغ بوفوار يوتيليزي ديك لا طابل دو لا لوا نورمال بزاف ديال الحوايج. قلنا لا موين شوف مين تكون عندي واخا قال لك لا probabilité que la moyenne x bar تكون ما بين a و b avec a المهم شوف مين تكون عندنا x suit une loi normale de moyenne mu et de variance sigma carré. شوف هاد mu هادي راه هي l'espérance de x و الفاريونس de x هي sigma au carré. داك الشونجمون de variable z اللي تنديرو x moins mu sur sigma pour se ramener à la loi centrée réduite de moyenne 0 et de variance 1. هاد x moins mu sur sigma راه الموين غادي تكون 0 باينه لان حيدنا مو والفاريونس باش نتاكدو نحسبو الفاريونس ديال z. الفاريونس z هي الفاريونس ديال x moins mu sur sigma. هاد sigma غادي تخرج تولي 1 sur sigma au carré فوا الفاريونس ديال x moins mu. عندنا الفاريونس ديال x moins شي حاجه عدد هي الفاريونس ديال x والفاريونس ديال x هي sigma carré. هي سيغما كاري sur سيغما كاري. دونك الفاريونس هي دونك كنديرو هاد الشونجمون فاريابل باش نرجعو لا لوا نورمال سونطري ريدويت لان حنا تنعرفو ديك لا طابل ديالها و لي بروبريتي ديال نستعملو. قال لك لا بروبابيليتي كاينه لا بروبابيليتي كو هاد لا ديوري موين غادي تكون ما بين ا و بي. غادي نخدم بلو كا جينيرال ومن بعد غادي نديرو لي زابليكاسيون نيميريك. هنايا اكس بار غادي نقسمو
définit P moins mu sur A en ayant moins mu. المهم شوف حنايا شنو كاين لا موين في الكيسيون اللي قبل في الرابيل لقينا بان لا موين تسوي لوا نورمال دو موين مو et de variance sigma carré sur n. هذه هي الموين ديالنا. دونك شونجمون فاريابل اللي درنا هو اكس بار موان مو وقسمناه على الراسين ديال هذه هي سيغما سور الراسين دو ان. ولا هنايا فوا الراسين دو ان لقيناها تسوي لا لوا نورمال سونطري ريدويت. هنايا اللي نقسم على سيغما ونضرب في راسين دو ان هي لا بروبابيليتي كو ا موان مو sur sigma fois racine de n inférieur à x bar moins mu sur sigma fois racine de n inférieur à p moins mu sur sigma fois racine de n. Il y a la probabilité on est p moins mu sur sigma à la racine de n. Ou il y a la probabilité que z soit inférieur de P moins mu sur sigma à la racine de n moins la probabilité que z soit inférieur à A moins mu sur sigma fois racine de n. Elle dit il y a la fonction de répartition d'IL P moins mu sur sigma à la racine de n moins la fonction de répartition dire A moins mu sur sigma racine de n. ندير l'application numérique. Elle dit il y a fz ديال 144 moins 142 elle a 10 fois racine de 49 moins 140 moins 142, elle a 10. هي اللي تعطيني اف زد ديال 1 بلس 4 1.4 moins اف زد ديال موان 1 ديال 1 moins 4. وهذه راه هي لا فونكسيون 1 moins 1.4 اللي هي 2 fois z1 plus 4 moins 1. غادي نشوفو لا طابل ديال لا لوا نورمال. لابليكاسيون دابخي لا لوا نورمال هاد دو في ديال 1.4 دابا نوريكم من بعد الدراري كيفاش كنديرو هادي في نجيب داك الطابلو وندير شي فيديو فيها دقيقة ولا جوج دقائق نوريكم كيفاش كنجبدو هاد لي فالور. دونك لا probabilité هي 0.8384. La deuxième question, quelle est la probabilité que la moyenne x soit inférieure à petit x avec une probabilité 0.05. المهم هنايا ديما كنحتاجو لا لوا نورمال خاصنا نشوفو هاد البروبابيليتي نكتبوها على شكل في ديال شي حاجه. دابا نوريكم من بعد الدراري كيفاش كنقراو ديك لا لوا نورمال نديرها شي فيديو دقيقه ولا هادي نوريكم كيفاش كنجبدو داكشي. المهم غادي نديرو الشونجمون د فاريابل بور بوفوار سوراني لا لوا نورمال سونطري ريدويت باش نستعملو ديك لا طابل. غادي نقسم هنايا مو ونقسم على سيغما راسين دو ان inférieur à x moins mu sur sigma racine de n égale à 0. هذه هي z et on dit x moins mu نعوض دابا ولا باش
0,9505 هذه هي لا في ديال 1,65 d'après la table. وهذه راه هي في ديال x moins mu à la sigma racine de n égale à phi ديال 1,56. واخا انا جو شيرش x هنايا il faut se rappeler que هاد في هادي راها بيجيكتيف عندي في اي بيجيكتيف sur r علاش حيت في بريم égal à f la fonction densité ديال لا لوا نورمال راه فيها l'exponentielle راه strictement positif au continu donc bijectif. Donc, elle entraîne que x moins mu sur sigma racine de n égale à 1,56. Elle est équivalent à x égale 1 plus 65 sigma. Pardon, il y a des points là. خاصنا نقسم على n على racine de n. ونضرب في ميو عاد زيد ونضرب في سيغما عاد زيد ميو. غادي ندير لابليكاسيون نيميريك. عندنا سيغما قلنا هي 10 وديما خدامين في 49 تيليشارجمون دونك راسين 49 هي 9 بلس ميو دونك اكس غادي تعطيني 144.36 secondes. La dernière question, détermine la taille minimale d'un échantillon x1-xn de l'URL de téléchargement de fichiers pour que la probabilité que la moyenne soit inférieure à 152 égale à la probabilité 0,975. Donc, la loi normale, la table de la loi normale, je vous dis que la probabilité d'ILH 0,975. On a un petit x, on dit 152. La dernière question, quelle est la taille de l'échantillon? Donc, on cherche l'échantillon, la taille on cherche n tel que la probabilité que la moyenne soit inférieure à petit x égale la probabilité de 0,975. À 0,975, d'après la loi, la table de la loi normale, il y a phi de 1,96. Ouais, mais x il y a 152 secondes. المهم الدراري شوف بلا ما نديرو هاد لي زيتاب كاملين حنا وصلنا لهاد ليطاب هادي هي اللي محتاجينها. عندنا اكس موان ميو سور سيغما راسين دو ان ايكال شوف هاد الحاله هادي كانت عندنا البروبابيليتي 0.95 ولقينا 1.65. دابا في هاد الحاله هادي ديال هاد البروبابيليتي 0.975 لقينا بان هادي ولات 1,96. Donc, on va 1,96. 1,96. Ou x est 152. Donc, 152 moins mu. Mu, on prie ça, mu 142. Moins 142 sur 10 fois racine de n égale à 1,96. 152 moins 142, il y a 10. 10 elle est 10, elle est subjugée à des maladies. Parce que n égale à هذا au carré. هذا قريب لجوج. Donc 2 au carré il y a تقريبا 4 téléchargements. Donc, c'est les téléchargements pour que la moyenne soit inférieure à 152 avec une probabilité de 0,975. نتمنى الدراري تكونوا فهمتوا مزيان ليكزرسيس
ولكن عافاكم راجعوا شويه الكور مزيان. و دابا ندير لكم الفيديو على النورمال. قراو الكور وقراو على لا نورمال، قراو على لي بروبريتي ديالها باش تفهموا مزيان ليكزارسيس.